Hai ripengrang, gitalgipa video-ona na·simang sakantiko rimchaksoa aro anga ka·donga na·simang sakantini koborrang namtongengen. Debina da·alni video-de ian ia somoi na·song nikenga subscribe intro-ko maikai na·songara tarigenchim. Iani kosako ong·gen maikai tarigen aro maikai na·songara edit ka·genchim video-oba. Na·songna detail ong·genba anga video na·songna aganata sienga, na·song video-ko na·song complete niangbo. Na·a saksa iandake maibana gita man·jagenchimode, tarina gita man·jagenchimode, iandake bilongen ga·sue nikamo, iandake somoio nikengaba mo. Iandake maikai na·songara indake tarigenchim, iani gimin ia video na·songna anga detail ong·genba agananggen. Uni gimin somoi loss ka·gija video-ko start ka·na. Da·ode mobile screen-osajok, indakemingna nang·o KineMaster application dongna gita nanggen, anga KineMaster application-osa na·songna edit ka·e mesokatgen. Debina ia plus-o nikenga click ka·bo, uni ja·mano empty project. Ia media browser-ko nikenga iano click ka·bo. Click ka·ani ja·mano iako na·song download ka·na gita nanggen, iako nikengaba mo. Ia green screen-ko na·song download ka·na gita nanggen, green screen ia subscribe ka·gipako mo. Iako na·song banoniko man·gen ine chanchingnaba gnang ne. Uni gimin iako na·song description-o man·gen, description-o donga ripengrang, na·song re·angenba download ka·na gita man·gen. Iako ne green screen-ko. Uni gimin mai iako download ka·ariba ong·jao na·song maikai edit ka·na gita nangachim uako na·songna anga skitenga. Uni gimin na·song video-ko complete niangbo. Iakode na·song description-o man·aigen. Debina iako click ka·atbo. Uni ja·mano right ka·atbo. Ia right nikenga jakrachi right ong·jokba mo. Uni ja·mano ia ong·jok. Da·ode nibo ia indake ong·gen mo. Indake ong·gen okba mo. Ia nikama, iako na·song download ka·na gita man·aigen, description-o on·atenga iani link-ko. Indakemingna iako download ka·bo, ka·ani ja·mano chanchipi ianode mamungba dongjawaba mo, uni gimin na·asa tarina gita nanggen, uni gimin tarina gitade ia layer-o click ka·atbo, ka·ani ja·mano ia media. Uni ja·mano nang·ni chanchipi nang·ni logo-ko on·genba mo, uni gimin logo-ko select ka·bo, angade ia logo donga. Select ka·atjok, indake chonatbo, iano rim·enba chonatna gita man·aigen. Indake chonatbo aro mo. Uni gimin nang·ni hisapni gita iakode taribojok, nang·ni logo-ko iano on·bo mo. Uni ja·mano mai rakna gita nanggenok nang·ni channel-ni bimingko mo. Right ka·chengbo. Uni gimin iakode hisapni gita, tik tak hisapni gita badita on·gen. Chanchipi indake on·gen mo. Hisapni gita ka·atbo, iako ru·emingna mo iani gita. Badita ru·a indita neng·koba on·bo. Uni ja·mano layer-o click ka·bo. Uni ja·mano text, ia nikengaba mo, text-o click ka·atbo. Iano nang·ni channel-ni bimingko chanchipi angni channel-ni biming Greenison Marak mo. Greenison Marak. Indake on·jok. Agre dal·e on·jawa. Uni gimin na·song name edit ka·bo ne ripengrang. Uni gimin anga ta·rak ta·rak dakani gimin haida on·tisa. Nameba haida man·janaba gnang. Uni gimin na·songde ka·sinsin ka·bo. Indake edit ka·jok. Iako apsan dake ru·atbo mo. Da·ode nina maidake ong·jok an·ching edit ka·gipara. Play ka·e niatna. Maijokba mo. Indake ong·genok. Uni gimin iako na·song maiba ra·na gita man·gen. Re·batna gita chanchipi logo-ko anga skang taritenga, uni ja·mano in animation-o click ka·atbo. Uni ja·mano iako slide up ka·atbo mo. Slide up, right. Uni ja·mano text-koba slide up ka·atbo. Ino mo. In animation-o slide up. Unode ga·sugen ro mo. Uni ja·manode text-ko out animation-ode mai rakatna gita nanggen, slide down ka·skatna nanggen mo. Slide down. Ga·sugen uako apsan daken out to slide down. Da·ode maiken ken ibone. Indake ong·gen ro mo. Nikama? Out to slide down song·na nanggenba mo. Slide down on·bo. Nibojok. Indake na·song donbonai unode na·song ga·supile edit ka·na gita man·gen, ua indake slide down dongenchim ong·osa mo. Uni gimin in animation-ko na·song slide up donbo, out animation-kode na·song down-o donbo. Uni ja·manode mai rakna gita nanggen, ia export nikenga, export ka·taibojok mo. Uni gimin export-de ka·na gita changa. Uni gimin jeba na·song export ka·aibojok, full HD-ba ka·na gita man·gen, high definition-ba ka·na gita man·gen. Na·songni hisapni gita export ka·bojok ne. Iako na·song edit ka·jok, export ka·bojok. Export ka·ani ja·mano, export-de ka·gen okba mo, export ka·ani ja·mano ia media browser-o click ka·bo. Badia video na·ara edit ka·na gita siengachim ua video-ko ra·bo, mo chanchichipe ia video-o. Chanchichipe ia video anga edit ka·e mesokatgen mo. Ia video, chanchichipe ia video na·song edit ka·na gita nanggenok mo. Uni gimin uako export ka·jok, export ka·jokba mo. Ka·ani ja·mano ia layer-o click ka·atbo. Uni ja·mano media, uni ja·manode export ka·gipaniko sandiaibo. Iano nikaigenba mo nang·ni export ka·gipa. Ia export-ni nikenga. Ia export. Ian ong·a ne. Uni gimin nang·ni video indake ra·bojok mo. Ra·ani ja·mano iano niken chroma key mo. Ia chroma key-o click ka·atbo. Uni ja·manode enable ka·ataibo iko ne. Iako enable ka·ataibo, indake ong·aigenok. Uni ja·manode name nibo. Ia ong·aigenokba mo. Play ka·e mesokatenga. Iako na·song da·sio gita apsan dake slide up-o donbo mo. Iandake slide up-o donbo, ga·sue niken. Bano na·a edit ka·na gita siengachim, uano na·a edit ka·ebojok indake. Mo iandake nikama. Iandake na·song edit ka·bojok, uni ja·manode iakoba last to out to mo, out animation-o na·song donbo slide down. Slide down-o donaibojok mo. Iandake na·song edit ka·ebo. Bilongen na·song anga simple method-o mesokataha. Uni gimin na·song ma·sigenok da·ode indake na·song edit ka·na gita man·aigen na·songni video mo. Indake subscribe intro-ko uni gimin bang·batan request ka·ani gimin anga ia video-ko na·songna tariataha. Uni gimin anga ka·donga na·simang sakantin ma·sigenok. Uni gimin description-o donga. Ua green screen-de description-o link donga. Uni gimin na·song uaniko download ka·na gita man·gen. Sakantikon mittelbea. Bye bye.